Tulau Samoa Entertainment TV mai pia. Na tolo po uma whaamasinonga ale whaamasinonga mawalunga mal whaamasinonga whaetu malo le songfua. Ina watane lava le se fulu le tai au ele iyo la tu lava le wile le vainga muli nuu o iai le fale whaamasino ma isi ofiso le malo ai o pisi nisi ma ainga ile na vai ai. Ina watane le se fulu le tai au o pipi i ale van uli le pou moli au tu o laina pou wila anga ia tu muli nuu. O tu ai ai le whalawalawe tau ta avale le nei, i le toi tolo po ai o ngā lue ngā whaamsinonga, pitai. E te ane le sfultasi wa amata o na toi tu i lunga le po moli fau, ma whaapena ai fo o na ngā lue ai au whai ngā lue ngā. Ale malo si tau altise po le EPC e ta si i ane waia mai po tuai na afia i le po fau. E le ngata ina o ngā le afia o le ta avale. Ai o le mawhatia fo o le po moli e na iai. Na fia tuai lava mafuafuanga o le amatanga o le vaia so le mamalu o le tinu ui le pito e muli nuu. Ai o se vainga i le whaamsinonga mawalunga ma le pito o mta upu wha ai tu malo o toi tolo uma mo le asolua. Vanga na i le whaamsinonga i le fale i lalo o whanua masuafa sa wha a wau lava talu e ta alai lae le pito i matu o le moto o whaamsinonga o whanua masuafa masulu i atu i a potu e abe o le la. Talu mai le tae au, mo ana mta upu sa whaawa wai masani ai. Ai wa mawane ai foi, o le mota whaamsino le ngata ina ele ai se afi wha leo leo. Ai wa umi foi te taimi, talu ona le toe ola ia lifi o le mota. E le ngata o nā wha le tonu, ai o le vai lepa i ta wha maota o le whaamsinonga, o lo o whaawa lama o nā sale atu nuu. A ngai il step we mawai le matu, pe ama mawhati munga. Ai o taimi o le taisu e fue. E toi whaawa wai ngā ruenga le whaamsinonga mawalunga e le umane ai o na whaale leo po moli. Ai wai lima fo o leo su e ngā whaatatau le mafua anga o le lea atu o le van lea ma a pili mai le pou i le alua ngai i muli nuu. Ma le tala whaapopo o atu le fionga le minista o leo fui muma whalpui le fionga le whau Harry Schuster le whaamawai ngā loa ia. Ana fionga fui avai lili i ken kaya le walua ina no fo ingal to finga o le komisina o leo. O le whaamawai le fionga fui avai lili i lana tusi o ta awai wa umala na konikalate pe sa isa to e whaau popo le isi taimi nga lue whaawa umayai a o whaawa wai ta ulumanga i le fsuia inga o malo. O lo o mawalungan whaaftai le fionga fui avai lili i le avanoa wa maua e tautuai ilo na tunu una toi fua e ai. Ufa mama eleli komsina ai o mautu mai sui komsina mali i ofisa sa lato ngā lulue whaatasi. O lana ngā lue ai mta ngā luenga sa whai alawa i tulanga i ngata ai au nanga. Ai o lea vea ai o ia ma komsina o leo o se tōwhinga e langona ai lona nganga whaangai e tia ai o lona ainga. Ngā lue tautua mo lona tunu un whana wai ma e lela i titi lana whaafutai i a Samoa. Ele mo se avanoa le fionga le komsina o leo pe tai o tōwhinga whaapea. E masani ai lava ona whaamao ai le kapeneta. Mai le imaua mai se tala i le malo i le nala sanga. Ai tulilo mai se isi whaapoponga o Tala lau Samoa Entertainment TV mai e pia. Ia whaawawina atu ia se vaenga le ta vale lea po le van lea na la vea. E langa ia tu songi o le whale lai tu mai o le pito lea o le worship center la tu whale tapua e tau le whaie songi. Molu matonu wale na la vea ia le van pe ona tu inantu e tato telefon. Whamalo tufo le mbalo le tunuu. O lo mai mo pea matuli matai e tato telefon mantua. Subscribe i lunga o le tato wala atal ne Samoa Entertainment TV. Lunga o le YouTube. Ia whatase ai malana Facebook page. Ia o omi le like. Ia matuli matai le tele o tato telefon e mai Samoa. Le wa fai wina tatu telefon wa ya so tasi po waso tasi a wina tu sa ma ya te oe e le lua ame Sene wa tasi ma Vili Tulimatala o lo fe ngai ma le po ina o tatu wata ai o le a fa a wau ya le tu ina pea o wata o le nei fa la blave ya wa lava le mai mo le malo le tunu fa malo atu mal tatu au nanga le Samoa Entertainment TV Pai watwai ia tātou news o le nei aso. Ai, ia nai musika nei, tātou toi whailoa, se teimi e wha umal tātou por kalami.
ia ma whaawau ai lau mai moanga i le nei whaalawalawe tau tabale pei ona li tia mai Samoa tātou wheloa i ia whamanuia te nantu le tua i malolonga o le nei nantu soifoa. Falling apart.
fai po ai le mau manga lenga e mi mika mai ai ole ala lenga olo mai fula fula kamo vale que le koe soa ai awe oi se malapanga era era le kamalo le ua I ka fio foi kua e kau konga e ai kau I le oki o alama kinga e ki kausi male wha maongi Pia ile kauranga ele fatuli fikele kupe ile kanga e fainga luenga uma kama ole forma ingale faia onga e kolua e inisigia fanga pel kama lai kiki ile ofisa ole pale mia ani e foi mai uma lo alo viko wa misia o ele koea ina malanga upu mai a e koe foi mai ole a fai olo uma kai kulanga ula le suapa pepe ole a e ngopo ai kasi loka ko ainga ele o ese ai suapa ai ani sauru tau masia mea na wau kala la vale umolo vale silio e ia ilo nganga sili lo faya vai le kele o kama Sau pau masia mea na wau kala la vale umolo vale silio e ia ilo nganga sili lo faya vai le kele o kama Fai nga, yun na fai na ay kala, kung ay sula niya, susumay kung ino ay kala. Nya kay di ba? Para mo niya. Kumua uile faamoa, se uanga ulo ufale oloa. Ma ole o mai, ai kala, ule ai se kupe kokongi aya. Asala mo mai fola fola nga eko komila vale sei si ko e ali mai kokongi mai nau ai kala ai leone sola sola ia kea no umano fanga ava kuai a ole awa ele ke mai mga kuwa e muli mai au malu e nga umasafai ua komu ngei ilo umanga ku e
kala Ia wala, E wala. fiu I maka wha sala mo mai Se wha mole mole ele koe mawhai Teinoia, teinoia. Koko mi mai lau ai kala Ai le ole sola sola ia ke aku No uanu whanga awa aku ai A ole awa ele ke a mai Se ua ou le iloa pe ave le malo pe ave ile nuu mo se vai fofo o ngi kanga kama kua le anga le alofa le ala o ki o usafa e sola sola kanga e kuli loa inga e fiu ai alu na muri a pau fainga sau me iloa e va ai va vea ma sole se kongi melo i ka alafu Koko mi mai lau ai kala Ai le ole sola sola ia ke aku No uanu whanga awa aku ai A ole awa ere ke a mai Koko mi mai lau ai kala Ai le ole sola sola ia ke aku No uanu whanga awa aku ai A ole awa ere ke a mai Ia ua koe whaia e. Whaakau oloa soa e loma Wa e laua uso o Samoa Sinei ka mai ai ka tafu sa o whaia E ua e lengi ma le whanau maka a o lea ua ke lea whaamangalanga Fua fua mai o lea e kau fua fua kulava Ole na kukulawa o ke alu aku Eko komi aku Wako e sui nei olo mga kuhinga Ua e laku mahi aku O ongilo le leile ato wa e ngā huai O apolo thikina e kesi o wai Ai le ke whaalele mongi o loa e koe whaakamu mai Maka wha sala mo aku E walu ka lala u ai ka lafu a o lea wa e pisa Ma e ua ia ia u Ka luanga whai olo Vale oloa E ngao ngao whaka e le aingi oloa Usiri o le kongu le ngai ua ia uoa Ole na kukulawa o ke alu aku Eko komi aku Wako e sui nei olo mga kuhinga Ua e laku mahi aku Wa ongilo le leile ato wa e ngā huai O apolo thikina e kesi o wai Ai le ke uwha alele mongi o loa e koe whaakamu mai Me hawa o pale kamaka Ke pule lava o ele ka o au oloa Ai uai ai kau ua wha akulanga inga O kele o sola sola ia ke oe Ai ole kaungaka o au mamoe Wha akau oloa ke arufa pe lava ya oe Ole na kukulawa o ke alu aku Eko komi aku Wako e sui nei olo mga kuhinga Ua e laku mahi aku Wa ongilo le leile ato wa e ngā huai O apolo thikina e kesi o wai Ai le ke uwha alele mongi o loa e koe whaakamu mai
se mangala fubovila fumoa vapua Kongaka bisi masepai e kausi ai olo uainga e vile muele koe kupuai o se pisa Ole nga kupulawa o ke alu aku e koe kokomi aku Wako e sui nei olo kumanga kukinga ua e la kumali aku O milo leleile ata wa e nagu ai O apolo vikina e kesi o uai E ke upa alele momi olo e koe pa akamu mai Ole nga kupulawa o ke alu aku e koe kokomi aku Wako e sui nei olo kumanga kukinga ua e la kumali aku Ua komu nei ilo umangalaku Ele koe whaisa mai kalafu A o se ma umangalafu o virafu o a mapua A o se ma umangalafu o virafu o a mapua Happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of this love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of this love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on the sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He take it.